Ку эрнере Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тӗрлӗ социаллӑ группӑсене валли тӳлевсене индексаци тӑвасси пирки йышӑну йышӑнтӑмӑр. Унсӑр пуҫне ӗҫ ветеранӗсене те ҫӑмӑллӑх пирки татса патӑмӑр. Ҫак ҫӑмӑллӑх ЖКУ тӳлевӗсене 25% таранччен бюджетран тӳлесе пырасси пулӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ҫӗнӗ майпа прожиточный минимума ҫирӗплетрӗмӗр. Калас пулать, ҫак прожиточный минимума кӑҫал пӗрремӗш хут ҫакӑн пек майпа ҫирӗплетрӗмӗр. Мӗншӗн тесен пӗлтӗр ҫакӑн пирки федераллӑ закон йышӑннӑ. Ҫак закон тӑрӑх енчен те унччен кварталта пӗрре ҫирӗплетнӗ пулсан ҫак палӑртӑва кӑҫалтан ҫулталӑка пӗрре ҫулталӑклӑхах ҫирӗплетсе ҫакна пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Калас пулать, ҫак прожиточный минимумра савӑнтаракан япала пур. Юлашки кварталта пирӗн пенсионерсен прожиточный минимумӗ 500 тенкӗ ытла ӳсрӗ. Ҫак ӳсӗве, паллах, пӗлтӗрхи йышӑнусем те пулӑшрӗҫ. Эпир пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫак прожиточный минимума чакмалла мар закон йышӑнса ӑна самаях хӑпартма пултартӑмӑр. Унсӑр пуҫне ку эрнере пӗтӗм районсенче иртнӗ ҫултан пӗрле пӗтӗмлетӳсен ларӑвӗсем иртме пуҫларӗҫ. Эпӗ темиҫе района ҫитсе килтӗм ӗнтӗ. Ҫак районсенче пулнӑ май темиҫе пӗрпеклӗх пур. Ҫак пӗрпеклӗхсем ӗнтӗ чӑн малтанах калас пулать, пирӗн хамӑр ӗҫе палӑртнине яланах пӑхса тӑрса, ӑна тӗпчесе, ҫавӑнта ылмашӑнусем кӗртсе пырасси. Мӗншӗн тесен вӑхӑт ылмашӑнать. Пирӗн хамӑр ӗҫсене туса пымалли майсем те ылмашӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ проектсем те пурнӑҫа кӗртме майсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, мӗн чухлӗ эпир ҫак ӗҫе кунран-кун тимлӗрех туса пыратпӑр, ҫавӑн чухлӗ нумайрах тума пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакӑнта питӗ пысӑк резервсем пур. Ку ӗнтӗ шалта депутатсемпе администраци хушшинче ӗҫлени тата районсемпе республика влаҫ органӗсем пӗрле хӑйсем хушшинче ӗҫлесе пынинчен нумай тата пӗлтерӗшлӗ япаласем тума май пурри. Тепӗр самант пирки калас пулать ку эрнере. Эпир федераллӑ суту-илӳ сечӗсемпе тӗлпулу ирттертӗмӗр. Калас пулать, ҫакӑн пек пысӑк тӗлпулу тахҫанах пулманччӗ. 2015 ҫулта юлашки хут ҫак федераллӑ суту-илӳ сечӗсемпе тӗл пулса калаҫу ирттернӗччӗ. Анчах та шел пулин те ун чухне лартнӑ ыйтусем хутсем ҫине кӑна юлнӑ. Ҫакӑн пирки те эпир палӑртса хӑвартӑмӑр ҫак эрнерехи тӗлпулура. Вара калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ. Ҫак эрнере калаҫса палӑртнӑ ыйтусене эпир пурнӑҫа кӗртсе пыма тӗрлӗ плансене пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ҫак ӗҫе йӗркелес тесе кашни федеральнӑй сетьпе, калӑпӑр, Эксперт ритейл группа е Магнитпа ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫсене тӗпчесе, харпӑр хӑйлӑ плансем туса хастаррӑн ӗҫлесе пырӑпӑр. Ну, калӑпӑр, эпир хамринчен тахҫанах ӗҫ пуҫланӑ япала чӑваш продукцийӗн прилавокне кашни магазина кӗртсе «Магазин магазинӗ» проектпа йӗркелесе пырсассӑн, ман шутпа, питӗ пысӑк усӑ пулӗ ку пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлесе пыракан предприятисем валли те, федераллӑ сетьсем валли те, ну, чӑн малтанах, паллах, илекенсем валли, халӑх валли.